Un o'r pethau sy'n wastad i sefyll allan iddo fi ar ôl bod yn dod I Ffynnon am cwbl o flynyddoedd ydy just, cymuned a'r pobl sydd yn dod a just, yr atmosffer sydd yma pan da ni'n gyd yn cwrdd efo'n gilydd. Y ffaith bod yna cyfle I unrhyw un dod fel ydyn nhw I dod efo be bynnag maen nhw'n dod efo nhw a bod ni just yn gallu bod yma hefo'n gilydd yn siarad ac yn mwynhau cwmni'n gilydd. Y peth ydy, mae yna ardaloedd cyfan a cymunedau cyfan ar draws Cymru sydd heb cymuned o ffydd ynddyn nhw sy'n mynd I rhannu efo nhw am Iesu ac dweud wrthyn nhw a dangos I nhw be mae bywyd gyda Iesu fel. So be ni wir eisiau gwneud yma yn Llandysul ydy creu cymuned o ffydd sydd yn agored a croesawgar a cynnes, ond hefyd bod y newyddion da am Iesu'n relevant I pobl a creu teulu a cymuned mae pobl yn gallu perthyn I a gweld be mae bywyd gyda Iesu fel. Fi'n teimlo bod fi yn perthyn am y tro gyntaf yn bywyd fi. Fi'n teimlo bod fi'n perthyn I teulu. Teulu Ffynnon ond teulu lot mwy o seis na Ffynnon hefyd. Mae bod yn rhan o teulu Ffynnon yn rili hyfryd achos fel, da ni gyd mor gwahanol a da ni ddim hefo'r un personalities, yr un jobs, ond mae fel bod yn rhan o'r un teulu yn rhodd gan Duw. Dim bod ni'n pobl perffaith, ond bod ni jyst yn gallu gwneud bywyd hefo'n gilydd a bod hwnna'n open door I pobl eraill o gwmpas ni jyst I joinio mewn. Pan nes I symud I ffwrdd o'r ardal yma, dyna'r tro cyntaf I fi cwrdd â pobl o ffydd. Nes I dod yn Gristion a ni eisiau dweud I pobl yn syth am be oedd Duw wedi gwneud drosto fi. Dyma pam wnaethon ni symud nôl i'r ardal yma. Fel da ni'n gweld yn actau pennod 2, pan mae pobl Iesu yn byw mewn cymuned efo'i gilydd, mae pobl o gwmpas yn drawn in gan y gobaith a'r cariad a'r llawenydd sydd yna yn cymuned pobl Iesu. So gweddiwch gyda ni bydd pobl yr ardal yma yn gweld ac yn clywed am y cariad sydd gan Dduw ar ei gyfer nhw. Mae eglwys Duw ddim yn stiff, mae eglwys Duw ddim yn hollow, yn wag. Mae Duw yn dod â bywyd a goleuni. Mae'n torri chains, mae'n torri addictions. Mae'n dod â pobl allan o tywyllwch a mewn I goleuni. Mae'r eglwys yn dod â bywyd a mae'r pobl yr eglwys yn rhoi bywyd y lawr i'w gilydd a rhoi bywyd y lawr I Dduw. Felly gweddiwch gyda ni drost Pencader, Castell Newydd Emlyn, Llanon, Abereiron, Crymych, a gofynnwch I Dduw a I chi ydy'r person neu'r pobl mae e'n galw I fynd i'r cymunedau yma, I ddod a gobaith a goleuni a cariad Dduw i'r pobl yna.